ta toilette. C'est mignon. Avec son coup de patte. On peut essayer? Ah bah, elle est habituée. Hein. Carrière de mannequin bien avancée. Elle a vu qu'il y avait des lézards, alors depuis elle fait que ça. Elle les cherche depuis tout à l'heure. Comme ça, j'ai Sébi et Jojo. Un petit quel. C'est Clison qu'il a là. Non mais tu sais, il a une fierté en lui. Qu'est-ce qu'il y avait là, mon chat? Un gros lézard